Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрө иһитиннэрэр хампаанньатыгар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн балаҕан ыйын сүрбэхсис күнэ, нэдиэлэбит күнэ субуота буолар. Бука бары үлэһит дьоҥҥо, үөрэххэ аттанан эрэр дьоҥҥо бука барыгыта эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Онтон сынньана сылдьар дьоҥҥотон бүгүҥҥү күннэр көдьүүстээх, үтүө күннэр буолалларыгар баҕарабыт. Балаҕан ыйын бүтэһик күннэрэ, онтон кэлэр нэдиэлэттэн дьэ саҥа ыйга алтынньы ыйбытыгар биһиги үктэниэхпит турдаҕа. Хас биирдии күнтэн биһиги дуоһуйуохха, астына, дуоһуйа уонна тоҥ хатыламмат түгэннэр өссө даҕаны күннэтэ үксүү туралларыгар баҕарабыт уонна бу көмүс күһүҥҥү күннэргэ дьэ аргыый наллаан ыксаабакка, сибиэһэй салгыҥҥа, чэбдик салгыҥҥа элбэхтэ сылдьыахха уонна чугас дьоммутун кытары бииргэ буолуохха. Онтон субуота күн биэриибитин саҕалыыбыт. Биир чаас устата саҥа күн биэриини көрүҥ истиҥ сэргээҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн биһиги икки саҥа ырыаны сүрэхтиэхпит дьэ уонна көрөөччүлэрбитигэр саҥа сонун иһитиннэриилэрбитин, сюжеттарбытын кыайа-хото биэрэн иһиэхпит. Сөбдьэнньи диэн туран, балаҕан ыйбыт бүтэн эрэр, саҥа ыйга үктэнээри турабыт. Маныаха күн-дьыл туруга хайдах буолуоҕай, тускул анаарыыта, тускул билгэтэ. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр бастаан туран Айыы Тиэхутун сылынан уонна алтынньы отой айыыйынан эҕэрдэ буоллун. Бу ыйга кыһын саҕаланар. Бу кэмҥэ улуу добдурҕа буолар. Сир-дойду барыта тоҥор, хаар чараас, сүөһү хотунугар киирэр. Сахалар оһохторун күүскэ оттор бастакы идэһэни өлөрөр кэмнэрэ. Сорох күөллэргэ муус киһини уйар буоллар эрэ бастакы муҥхалар саҕаланаллар. Тыа кыылларыгар сонор бырда буолар. Алтынньы 14 күнүттэн Бокуруоп таҥараттан сааскы Ньукуолуҥҥа дылы ыам ыйын 20 күнүгэр дылы 220 хонук баар. Дьону туоруур уустук боппуруос турар. Биһиги өбүгэлэрбит ону ааҕан-суоттаан, олох мындырдарын тобулан этэҥҥэ туорууллар этэ. Алтынньы 14 күнэ Бокуруоп таҥара. Кыһыҥҥы дьыл саҕаланыыта. Бу күнү өбүгэлэрбит дьыл кэлиитэ диэн билинэн туран, дьыл оҕуһа муустаах байҕалтан тахсыытын кытта ситимнииллэрэ. Бокуруоп күн өбүгэлэрбит үгэстэрин тутуһан, сахалыы арыылаах алаадьынан кыстыкка киириибитин бэлиэтиири умнуо суох тустаахпыт. Билигин балаҕан ыйы 28 күнүттэн алтынньы үс күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Ол курдук, илин эҥэр улуустарга субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 2 12 градус тымныы буолар, күнүһүн 7-5 градус сылаас буолар, онтон сирдэ биир күн кэлэр нэдиэлэҕэ түүнүн 5 градус тымныы, 0 градус буолар, күнүһүн 4-5 градус сылаас буолар. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга субуота өрөбүл күнүгэр түүҥҥү өттүгэр 0-1 градус тымныы буолар, күнүһүн 7-5 градус сылаас буолар, онтон кэлэр сэрдэҥэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2 градус тымныы, 1 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 5-6 градус сылаас буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга, Бүлүү эҥэр улуустарга манна арыый даҕаны сылаас, атын улуустардаҕар ол курдук субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 6-7 градус сылаас буолар, онтон кэлин нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус сылаас буолар, күнүһүн 4-5 градус сылаас буолар. Аны соҕуруулар улуустарга эмиэ манна сылаас, ол курдук субуота өрөбүл күн манна түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус сылаас буолар, күнүһүн 7-6 градус сылаас, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 3-4 градус сылаас, күнүһүн 6-3 градус сылаас буолар. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө субуота өрөбүл күн манна түүҥҥү өттүгэр 0 уонна 3 градус тымныы буолар, күнүһүн 5-4 5-4 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ күн түүҥҥү өттүгэр 7-8 градус тымныы, күнүһүн 0-1 градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы улуустарга, Дьааҥы улуустарга субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 0-2 градус тымныы, күнүһүн 4-3 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн манна түүҥҥү өттүгэр 5-7 градус тымныы буолар, күнүһүн 0-1 градус тымныы буолар. Халыма Индигирген улуустарга. Халыма Индигирген улуустарга манна субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 8 градус сылаас уонна 1 градус тымныы, онтон күнүскү өттүгэр 7-6 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн кэлэр нэдиэлэҕэ манна түүҥҥү өттүгэр 6-7 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус тымныы буолар. Арктика эҥэр улуустарга манна түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус сылаас буолар. Оттон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-5 градус тымныы, күнүһүн 4 уонна 3 градус эмиэ тымныы буолар. Аны күммүтүгэр дьэ бу нэдиэлэҕэ эмиэ куһаҕан күннэр тураллар. Ол курдук күҥҥэ оттон бу ыйга сүрдээх элбэх эстиилэр буоллар. Ити эстиилэр оттон киһиэхэ охсуулара сабыдыала сүрдээх улахан. Ол иһин давление тахсыыта, төбө ыарыыта, арааһынай киһиги өттүгэр охсуулара улахаттар. Онон буоллаҕына дьэ бу субуота, баскыһыанньа уонна понедельник күн 4, 3, 3 градус, 3 бааллаах охсуулар буолуохтара. Онтон дьэ бу оптуорунньуктан саҕалаан халлаан көннөрүөҕэ, манна иккилии бааллаах охсуулар эрэ буолаллар. Сандал санаалаах сахам дьонун. Түмсүүнү төрүттээччи, тэрээһини олохтооччу, далааннаах өйдөөх, дархан олохтоох, санныгар саргылаах, түөһүгэр төлкөлөөх, тоҕус холбооһуннаах, хорсун сүрэхтээх, хомпоруун хотойуу бэттэх көрөн мичик гын. Туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску. Төрөөбүт дойдубут барахсан дьоллоох Дьокуускай куорат өрүүтүн тупса, сайда турарыгар баҕарабыт. Онтон биһиги күннэтэ бу хаама-сиимэ сылдьар куораппыт сайдан, чэчирээн иһэриттэн биллэн турар биһиги олус диэн үөрэбит. Бу сайын Азия оонньуулара даҕаны ыытылынна, онон саҥа эбийиэктэр, ремонт үлэтэ олох күүстээхтик барда уонна сынньалаҥ пааркалар Бу куоракка эрэ буолбакка, араас улуустарга эмиэ кыайа-хото тутулла тураллар. Сотору кэминэн Сайсаар Эбэ күөлүн үрдүгэр бу спортивнай сынньалаҥ киин өссө киэркэйиэҕэ тупсуоҕа. Бу туһунан Нургиана Егорова сиһилии дьэ сырдатыаҕа көрүөххэ. Омоҕой баай уонна Эллэй маҥнай кэлэн олохсуйбут сирдэринэн Сайсары күөл кытыла буолар. Онон бу дириҥ историческай, культурнай уонна географическай суолталаах ытык сир. Дэлэҕэ архитектордар Дьокуускай киинин тупсарыыга бу манна сүрүн болҕомтолорун хатыахтара дуо? Күөл кытылыгар куорат тэтимигэр сөп түбэһэр, улаханныын, кыралыын спордунан дьарыктанар, дуоһуйа сынньанар, астына күүлэйдиир условиялара олохтонуо. Бу объекпыт биһиэнэ алта учаастакка арахсан турар. Биһиги билигин бэһис учаастакка турабыт, ити сквер матери. Сквер материга детский площадкалар туруоруохтаахтар, кафешкабыт киириэхтээх уонна пирс бар үчүгэйи. Тупсарыы кэрчиктэригэр Ийэ сквериттэн Лермонтов аатынан уулусса хабыллар. Өрөгөй киинтэн Каландрашвилига оонньуур уонна спортивнай былаһааккалар, муостаннынан балыксыт кытыла беседката оҥоһуллуо, сквер, муоста тутуллуо, велодорожка тыргыллыа. Күөл кытылынан амфитеатр, автобус тохтобула, онтон да атын арт-эбийиэктэр, архитектурнай формалар сайсараны киэргэтиэхтэрэ. Онно билигин туох буола турар? Укладка бордюров, тротуаров. Онно рабочийдарбыт по всему объекту биэһинчэ киһи үлэлиир. Онно 16 спецтехникалаахпыт. Сайсары ытык эбэ быһыытыгар майгыннатан бу сир бэлиэтинэн Ө букваны таллылар. Тупсарыыга диэн 405 мөлүйүөн көрүллэр. Бырайыак былаан быһыытынан бардаҕына эһиил силигин ситэн куораппыт килбэйэр киинигэр сыллата 215 тыһыынчаҕа тиийэ дьону-сэргэни хабар, тупсаҕай тутуулаах, кырасыабай көстүүлээх, ураты тыыннаах, тэтимнээх сир буолара күүтүллэр. Евгения Егорова, Марфирина Алексеева, Айлита Махно, Саҥа күн. Киһи биллэн турар элбэҕи аахтаҕына, көрдөҕүнэ-иһиттэҕинэ кини киэҥ көҕүстээх буолар уонна дириҥ билиилээх буолар. Ол курдук Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата тас дойдуну кытары сибээс министиэристибэтэ үбүлээн Национальнай библиотекаҕа Саха сирин килбиэннээх көмүс кинигэтэ соҕотох экземпляр буолан таҥыллан таҕыста. Ону көрүөххэ. Дойдубут аатын аар-саарга аатырдыбыт, Саха сирин устуоруйатыгар чулуу үлэлэринэн, хорсун санааларынан суолларын суруйбут дьон аата үйэ-саас тухары устуоруйа кэрэһитэ буолан, Саха сирин килбиэннээх көмүс кинигэтигэр киирдэ. 500-тэн тахса араас эйгэҕэ уһулуччулаах дьон ааттара ааспыт итиэннэ билиҥҥи кэми хабар. Бырайыак көҕүлээччитэ уонна ааптара, доруобуйа харыстабылын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын Ил Дарханын урбаан эйгэтигэр туһуламмыт координационнай сэбиэт чилиэнэ Светлана Яновна Яковлева буолар. ЯССР 100 сылыгар 100 норуот инициативатын чэрчитинэн талыллан бу таҕыста. Правительство үбүлээн, правительство үрдээҕин суолталаан көмөлөһөн бу кинигэ айар кинигэ издательствотын бөлөҕүнэн күүһүнэн бу көмөтүнэн үс сылы быһа улахан күргүөмнээх үлэннэн бу күнү хери көрдө бу күнү күнү көрдө бу кинигэ бу кинигэҕэ 568 чулуу хаамай хака хирин чулуу дьоно киирэн бу кыдьык хака хирин былыр-былыргыттан омоҕой эллэ саҕаттан дыгындарҕан саҕаттан саҕалаан билиҥҥи киминээҕи норуот уруйааччылара артыыстара Саха сирин Россия норуотун геройдара СВО кыттыылаахтарын геройдара эмиэ манна киирэн тураллар. Онон дьэ бу үс сыллаах үлэбит наһаа үчүгдүк түмүктэнэн бу кинигэ Саха сирин норуотугар реликвия курдук да буолун суолталаах буоларын биһиги этиэхпитин наада. Тоҕо диэтэххэ, бу кинигэ сылтан сыл аайы хаҥа дьөрөйдөрүнэн эбиллэн, хаҥа чулуу саха сирин аан дойду таһымыгар, Россия таһымыгар аатырдыбыт биһиги чулуу дьоннорбут сылтан сыл аайы норуотунан талыллан киирэн иһиэхтээхтэр. Инньэ гынан биһиги Саха сирбит, Саха сирэ Россия норуоттарын ыккардыгар, уосанан аан дойду үрдүгэр бу маннык норуот баар, маннык талааннаах, өркөн өйдөөх норуот баар диэн бу кинигэ кэпсиир тустаах. Кинигэ тахсыытыгар үгүс дьон сыратын уурда. Саха сирин бастакы далбар хотуна Людмила Валерьевна Николаева тус сүҥкэн кылаатын киллэрбитин Национальнай библиотека махтанан туран бэлиэтээтэ. Бу күн Людмила Валерьевна ыҥырыылаах ыалдьыт быһыытынан кинигэни аан маҥнайгытын көрдө. Золотая книга «Славы Якутии» является уникальным изданием, выпущенным в единственном экземпляре. Она является значимым документом для развития и сохранения самобытности народов Якутии. И таким образом она уже при издании является книжным памятником регионального уровня, и в дальнейшем мы подаем на российский уровень. Кинигэ уратыта диэн соҕотох экземпляр буолан күн сирин көрдө. Кэм-кэрдии хаамыытынан, эдэр көлүөнэ дьонтон килбиэннээх ааттар тахсан истэхтэрин ахсын, кинигэ страницата эбиллэн иһиэҕэ. Саха сирин килбиэннээх көмүс кинигэтэ Национальнай библиотека мемориальнай фондатыгар хараллыаҕа. Өссө төгүл сэргэх үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриигэ биһиэхэ бу нэдиэлэ устата араас улуустартан, нэһилиэктэртэн ыалдьыттарбыт дьэ кэлэллэр уонна бу бэйэлэрин төрөөбүт дойдуларын туһунан астына дуоһуйа кэпсииллэр, сырдаталлар. Онон билигин биһиги өссө биир ыалдьыппытын көрсүөххэ, ол курдук Кэбээйи Сиэгэн күөлүттэн биһиги бүгүн ыалдьыттаах олоробут. Кинилэр Бу Сиэгэн күөл туһунан саҥа ырыаны сүрэхтээри сылдьаллар, бу туһунан дьэ билигин кэпсэтиэхпит. Ол курдук Сиэгэн күөллээҕи сынньалаҥ киинин дириэктэрэ Анна Иванова биһиэхэ ыалдьыттыыр. Анна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Олус кэрэтик дьэ оҥостон, киэргэнэн, симэнэн бүгүн биһиги студиябытыгар кэллиҥ. Уонна дьэ үтүө сонуннаах. Бастатан туран, оттон Сиэгэн күөл туһунан кэпсиэххэ, билиһиннэриэххэ, билигин Төһө нэһилиэнньэлээҕий, туох хайдах дьарыктаах, олохтоох-дьаһахтаах олороҕут? Сиэгэн күөл Верхоянскай хайалар быыстарыгар чөкөлөнөн олорор бөһүөлэк. Биһиги саамай Саха сиригэр киин тэбэр сүрэҕэр баарбыт. Картанан көрдөххө, аны биһи айылҕабыт олус кэрэ, олус кыраһыабай, Кылыгырас сырдык уулаах тумара үрэхтээхпит. Онно биһиэхэ кыралаан туохтар туристар кэлэллэр бараллар, биһи хайаларбытыгар тахсаллар. Аны араас хас даҕаны туохтар маршруттардаах хайаҕа тахсыылар диэн бааллар. Сөп. Сиэн күөлгэ 300 киһи олорор. Билин наһаа аҕыйахпыт. Аха, онтон оҕото хэттуончика, детсад уонна оскуола оҕолоро. Ол да буоллар санаабытын түһэрбэххэ биһи Нэһилиэкпит олох күөстүү оргуйа олорор. Биһи саҥа таас оскуолалаахпыт, икки этээстээх, хаҥа садиктаахпыт, эмиэ благоустроеннай таас, хаҥа фельдшерскай-акушерскай пууннаахпыт, эмиэ таас. Онно буоллаҕына бөһүөлэкпит бүтүннүү итии ситимигэр холбонон олорор 100%. Онон нэһилиэккэ мас мастааһын иһин диэн улахан суох. Олорорго условия баар. Олорорго условия бөҕөтө баар. 2022 сыллаахха биһиэхэ туох интернет ситимэ, оттон хаҥа сибээс киирбитэ, Ростелеком, Теле2 киирбитэ. Аны биһиги туох Асен Сергеевич Николаев бэйэтэ кэлэн арыйбыта ол туохпутун. Биһи бөһүөлэкпитигэр кэлэн арыйбыта. Дьэ наһаа үчүгэй. Уонна хас нэдиэлэ ахсын бу култуурнай тэрээһиннэри дьэ кыайа-хото ыытар буолуохтааххыт, дьоҥҥутун сэргэхитин сэргэхситэ, араас эгэлгэ тэрээһиннэри. Дьэ бу култуурнай сынньалаҥ киин үлэтин туһунан кэпсиэххэ. Уопсайынан биһи бөһүөлэкпит икки омук олорор. Биһи бөһүөлэкпит икки омук олорор. Хаха уонна эбээн алтыһан олороллор. Ол иһин биһи култуурабыт олох туох сахалыы даҕаны, эбээннии даҕаны. Аны буоллаҕына биһиги бэйэбит эбээммит тылын хаҥа сайыннаран, хаҥа возрождение баран эрэбит. Уруккута буоллаҕына олох эбээн эбээттэр олорбут туохтара буолла дойдулара буоллаа дьи. Аха, ону туохтуһдьабыт, ону детсадтан детсадтан саҕалаан оскуолаҕа онтон уонна улахан тэрээһиннэргэ улахан дьоҥҥо тэрээһиннэргэ игин бардыгар ол эбээннии туохпутун киллэрэ култуураҕа култуурабытын киллэрэбит. Тириһинэ эбит Ото хаамай хырдатар дьон эһэй буоллаххыт дьэ. Бат төрдүттэн төбөтүттэн бу төбөтүттэн уһуйаантан хаалаан. Уһуйаантан хаамай онтон барар уһуйаантан. Уһуйааҥҥа эбээн тылын үөрэтэн, эбээн тылыгар ырыаны ыллатан, хоһоону аахтаран улахан ситиһиилэрдээхтэр кинилэр. Россияҕа тиийэ тахсыылаахтар. Сөп, онтон буллаҕына туохпутугар оскуолабытыгар була эбээн тылы учуутал эмэ анан эбээн тылын үөрэтэр учууталлаахпыт деген. Оны анна уже кабинеттаахпыт деген. Оччотугар бу сынньалаҥ култуурнай сынньалар киин ону тэҥэ үөрэх бу оскуолалар, уһуйааннар тэҥҥэ маннык үлэлэһэр. Тэҥҥэ. Аха, биһи үлэбитин бартын былырыыҥҥыттан тэҥҥэ үлэлиэххэ диэммит сөпсөһөммүт былаан оҥорбуппут. Тоҕо диэтэххэ бөһүөлэкпит кыра буолан элбэх баай тэрээһин буоллаҕына ыгым буолар. Ол иһин бартын биир биир халыып оҥорон, биир былаан оҥорон бииргэ үлэлии олоробут. Сөп, дьолус үчүгэй. Аны туран бу Сиэгэн күөл туһунан саҥа өрөгөй гимн буолар буолла. Нэһилиэк гимн гимнэ буолар. Аха, бу туһунан ким автор буолар, дьэ хайдах хакаастаатыгыт уонна бу ырыаҕа ордук эһиги туоххутун бу сырдатаҕытый? Бу Сиэгэн күөлгэ биһиэхэ биһиги нэһилиэкпитигэр уопсайынан Сиэгэн күөл туһунан ырыа олох уох эбит диэн толкуйга кэлбиппит үс сыллааҕыта. Араас ырыалар бааллар гынан баран хититэ суох, хайда эрэ били улахан туоҕа суох этилэр. Ону буллаҕына хатаан норуокка ыллама курдуктар этэ. Кыралаан ыллыыгын, ону умнан кэбиһэҕин батта. Билим буоллаҕына биһиги токуйдаан-токуйдаан бараммыт ити Сиэгэн күөл туһунан өрөгөй ырыата наада эбит диэн туохха кэлбиппит, санааҕа кэлэн бараммыт Евдокия Григорьевна Корякина сборнигын ылан кини туохтарын хоһооннорун ааҕан туохха ол ырыа оҥоруохха эбит диэн токуйдааппыт. Онтон Евдокия Григорьевна Корякина диэн биһиги саамай ытык киһибит. Кини Саха Республикатын ытык кырдьаҕас анал бэлиэлээх Киирэп эбээн национальнай нэһилиэк Кэбээйи улууһун бочуоттаах олохтооҕо, педагогическай династия төрүттээччитэ. Кини быйыл алтынньыга 93 сааһын туолуохтаах. Аһаа, саамай кырдьаҕас уонна учууталлар учууталлара. Сөп, кини төрдүнтэн тахса сыл учууталлаан кэлбит киһи. Уонна билин даҕаны туохтан сүбэлээн-амалаан, туохха бөһүөлэккэ эмиэ туохтаргар чугас дьонноругар игин баайан, иистэнэн күндү бэлэх оҥортуур. Ону дьэ бу ырыаны, бу хоһоону биһиги өрөгөй ырыата гынаары гынабыт диэн биллэн тур көҥүл ылан тураҥҥыт. Көҥүл ылан туран ырыа суруттарбыппыт. Музыкатын анаан суруттарбыппыт. Музыкатын буоллаҕына Мукучуга Мукучуга биһи Кэбээйибитигэр Кэбээйи улууспутугар баар Мукучу нэһилиэгэр олорор Роман Константинович Степанов суруйбута. Анал сакааһынан Кини былаана уопсайынан иккис ырыабытын суруйда. Иккис сиэгэн туһунан ырыаны. Аха. Киниэхэ кини туоҕа улахан эмиэ өҥөтө улахан баҕайы. Аха. Онтон оччотугар дьэ мантан билигин сотору кэминэн биһи көрөөччүлэрбитигэр иһитиннэриэхпит, көрдөрүөхпүт, сүрэхтиэхпит. Мантан отон Сиэгэн Күөл олохтоохторо бу ырыа тылларын бэйэлэрэ эмиэ истэригэр, сүрэхтэригэр олох бүүс-бүтүннүү ылынан тураннар үөрэтэр буоллахтара дьэ. Үөрэтэн гимн буолар аха. Гимн буоларыгар уже итини туохтарга ана депутаттар туох ылыныахтаахтар дии быһаарыныы. Ол кэнниттэн глава туох баттыахтаах распоряжение. Онтон уже туох бу биһиги өрөгөй ырыабыт буолар. Бу маны ылынарга, толкуйданарга өссө кимнээх кыттыстылар? Түгэнин туһанан бэйэҥ биир дойдулаахтаргар махтал тылларгын эмиэ тиэрдиэххин сөп. Бу ырыан, бу ырыаны хайыырбытыгартан элбэх толкуйдар, элбэх туохтар ханаалар барбыттара уонна бэйэм коллективым чуолаан худругум, методиһым көмө буоллахтара дии. Онно саамай туохтаах күүстээх бу клип уһулдуутугар күүстээх көмө туску эбээлэр клубтара буолбуттара. Кинилэр били кырдьаҕаһы хаахха укта сылдьан сүбэлэт диэбит курдуктуу кинилэр барытыгар инники күөҥҥэ кинилэр сылдьаллар биһи бөһүөлэкпитигэр барытыгар. Дьэ уонна толорооччубут Ким толорор? Уонна дьэ толорооччубут биһи Кылаан Кындыл буолар. Кылаан Кындыл биһиэхэ Сиэн Күөлгэ саас кэлэ сылдьыбыта. Саас кэлэ сылдьан чайдыы олорон кэпсэтэхпит диэ. Ол кэпсэтэрбитигэр буолла этэбин, биһиэхэ ырыа наада эбит, биһи оннук туох наада, биһи өрөгөй ырыабытын ыллыыр туох наада диэн. Клип таһаарыахпын баҕарабын, баҕа санаам наһаа оннук улахан күүстээх диэтэҕим диэ. Ону Улаана Кылаан Кындыл давай үлэлэһиэххэ, ылсыахха диэбитэ. Ону ол клиппытын биһиги сайын бу от ыйыгар устубуппут. От ыйыгар бараммын икки күннээх тыаҕа таххаммыт устубуппут, онтон нэһилиэкпитин уһулбуппут. Аны нэһилиэккэ баар дьоннор кэлэн кыттыспыттара. Сорох биһи суолбут наһаа ыарахаттардаах, айаннаабыт киһи олох барардыы барар, кэлбит киһи кэлэрдии кэлэр диэбит курдук. Сайын эрэ туохтаахпыт. Сайын буллаҕына тугуна сылдьабыт, водометтарына сылдьабыт, таастаах өрөҕүнэ аллараа түһэбит. Онтон кыһынын буллаҕына автозимнигына сылдьабыт, ол кыһыҥҥы суолунан. Олох суола ииһэ суох дьоммут. Аннаҕа махтанабыт. Ыраах сиртэн биһиэхэ кэлэн дьэ ырыа кэһиилээх кэлэҥҥин, билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр Кэбээйи Сиэгэн күөлүн туһунан саҥа өрөгөй ырыаны көрүөхпүт, истиэхпит, сэргиэхпит. Кылаан Кындыл толоруутугар уонна дьэ бу Сахабыт сирин биир кэрэ айылҕалаах дойду Сиэгэн күөл туһунан ырыаны билигин көрөн сэргээн ааһыахпыт уонна мантан ыла ылата Сиэгэн Күөл олохтоохторо бу ырыаны дьэ гимн оҥостуохтаранан көрүөххэ. Элбэх сир үтүөтэ эҥинник хоһуллан ырыаҕа ылланар, хоһоҥҥо холбонор, былыргы көс эбэн бултарын батыһа, булбута хайалар бу дьикти дойдуну сиэгэним кэрэтин уруйдан туойабын сиэдэрэй айылҕа сиэгэним сүрэхпэр сиэгэним кэрэтин уруйдан туойабын сиэдэрэй айылҕа сиэгэним сүрэхпэр тас дьаҥ тэллэҕэр тумаара үрдүгэр урааҥхай мустубут ураһа туруорбут кэнэҕэс даҕаны кэскилиҥ кэҥиэҕи баай-талым олоххо барҕара сайдыаҕыҥ сиэгэним кэрэтин уруйдан туойабын сиэдэрэй айылҕа сиэгэним сүрэхпэр сиэгэним кэрэтин уруйдан туойабын сиэдэрэй айылҕа сиэгэним сүрэхпэр. сүрэхпэр Сиэгэним кэрэтин уруйдан туойабын Сиэдэрэй айылҕа Сиэгэним сүрэхпэр Сиэдэрэй айылҕа Сиэгэним сүрэхпэр Үтүөнү үксэтиэххэ, кэрэни кэрэхсии сылдьыахха күндү көрөөччүлэрбит уонна дьэ бу баай ис хоһоонноох биһиги талааннаах дьону кытта билиһиннэрэр сюжеттарбытын салҕыы көрдөрөн иһэбит. Ол курдук Сахабыт сирин биир талааннаах, ураты, туспа суоллаах истээх худуоһунньуга Федот Макаров бу күннэргэ кини 60 сааһын көрсө бастыҥ үллэрэ өрөспүүбүлүкэтээҕи ойуулуур, дьүһүннүүр бас түмэлгэ бар дьон көрүүтүгэр турдулар, көрүөххэ. Түмэл икки улахан саалата биллиилээх дьон мэтириэттэринэн Сахабыт сирин кэрэ-бэлиэ сирдэрин ойууларынан туолла. Ааттаах худуоһунньук Федот Макаров «Рождение смыслов» диэн ааттаах айар быыстапката балаҕан ыйын 13 күнүттэн үлэлии турар. Ааптары утары көрөн туран бачча сааһы кыайан биэрбэккин. Мэлдьи күлэ-үөрэ, мичилийэ сылдьар үтүө киһи туруктуун, көрүҥнүүн эдэр. Билим була қайдар ханаар қайдар туота худуонньукка булу бар. Манна қайдар үлэлии ханаан кэлэрипте. Бу бу уонча хүлбэччэ сыл основательныйын үллэхим бараан. Туон алтан хастаах худуонньуктан ити шары туох оҕус диэн. Наһаа бүппүт худуонньук буотах диэн эдэр курдук диэн көрөһүптэ. Аха. Хеттуонтан уже дьэ зрелый диэн болар. Бу уже зрелый. Аҕа оһоҥҥор спокойно лиэхин сөп. Урут Ренуарын аҕа сааһырыттан хаттын инвалидный кресле олорон эрэ үлэлиир. Репинин була тоҕуон сааһырлы үлэлиир. Өссө бу уҥа илиитэ аккаастаабыта хаҥас илиитинэн оруһуйдаан киирэн барар. Кини 1987 сыллаахха Дьокуускайдааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр училищены ситиһиилээхтик бүтэрэн, 1992-98 сыллардаахха Санкт-Петербургтааҕы Репин аатынан ойуулуур-дьүһүннүүр академияҕа үөрэммитэ. Устудьуоннуур сыллара ыһыллыы кэмигэр сөп түбэһэн, үгүстүк көстөр уустук балаһыанньаҕа айар дьоҕура элбэхтэ абыраабыта. Невскайга сылдьан урут 92 сыллаахха били туох Невскай проспекка уруһуйдуур этибит портреттергэ. Били хаччы өлөрөр студенны сылдьан. Онно икки либинэн уруһуйдуур этим маннык сразу. Ону сразу көрүннөр били олороллор бу омуктар им баһдьаллар этэ. Оннук выживайдыгын. Тохтоһуох буолла били. Вообще тохтоһуо этэ дии. 92 91 92 лаха Олу балагаада курдук этэ дии. Тохтоһуо баҕаһыҥҥа. Хас биирдии үлэ туспа олохтоох, кэпсэнэр сэһэннээх буоллаҕа. Мэтириэт оҥоруута диэн биир уустук жанр. Уруһуйданар киһиҥ ис туругун, санаатын, характерын билэн, өйдөөн баран биирдэ ойуулуугун, диэн ааптар санаатын үллэстэр. Бу Елена Николаевна Чугурева портретин ылан көрүөххэ сөп. Ыйтан ордук үллээбитим манна. Ыйтан ордук кэлэн бэйэтэ олох чып курдук. Маннык баччаа кэлээн диэтэххэ ровно кэлэр. Онно үстүү час оҥороон. Били академический час сынньата сынньата. Олох ким турар. Хамсаан да көрбөтүп. Ардьаҕа шөйдүк ол табылна хаалбыта. Олох хамсаама диибин. Ол хамсаага турар. Ол иһин тинник моменнар ити киһиттэн эмиэ тулуктаах холура. Били уруйдуур киһигиттэн. Орохтон була хамсыы олороллор, кэпсэтэ олороллор. Ханна эрэ момеҥҥа били тоннукка эмиэ үчүгэй. Оннукка эмиэ били киһи характера аһыллар. Хоруйан кэпсэһиннэрэ хатыгын киһини очоҕуна били кэпсиир бэдэмэтигэр еще ба характер тахан кэлэр. Айар куттаах киһи мэлдьи үлэтэ үйэлээх буоларыгар дьулуһар. Федот Гаврильевич хартыыналара хас да көлүөнэҕэ тиийэрин курдук матырыйаалыгар, кырааскатыгар улахан болҕомтону уурар. Онтон технологияны тутуспатах тугун оннон тэх хаалар. Дьол онно дьол эрэйдэнэллэр эптэ барта хайта барар хайыр технологияны тутуспат тустуспаттан диэн. Это акрил диэн красканан билин үһүйэбит эбит акрил. Акрилын бу айыммыта дьо бары уоча биэнчэрэ хыл буолуһар. Биэнчэл туончэрэ хыл. Муттан даш хайдах буолара биллибэт. Ол хартыналар хайда буолаллара биллибэт. Онон эмиэ ити идти по проверенным путем диэбиккаллы. Биллэр уолунан баран иһиэхэ наада эбитэ. Күннэтэ түмэлгэ киин куорат олохтоохторо күндү ыалдьыт буолаллар. Дириҥ ис хоһоонноох үлэлэри харахтарынан көрөн, сөҕөн-махтайан, ис дууһаттан дуоһуйан тахсаллар. Федот Гаврильевич үлэлэрэ туспа ураты айылгылаахтар диэхпин баҕарабын. Кини үлэлэрэ көрөөччүнү кытары кэпсэтэллэр. Хэп уонна бу көрөөччү кини үлэлэрин хаста эмит даҕаны көрдөҕүнэ, хас күн аайы туох эмити бэйэтигэр саҥаны, туох эрэ уратыны арыйан бэйэтигэр элбэҕи ылар дии саныыбын. Бэлиэтээн эттэххэ, быыстапка ойуулуур-дьүһүннүүр бас түмэлгэ алтынньы 11 күнүгэр диэри туруоҕа. Ону тэҥэ кэлбит ыалдьыттары анаммыт күннэргэ ааптардыын көрсүһүүлэр, тэрээһиннэр күүтэллэр. Аскалон Семенов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит хас биирдии күнтэн үтүөтүн, кэрэтин сомсон ылыахха уонна үтүө сонуннар күннэтэ эһиэхэ, эһиги дьиэҕитигэр элбэхтэ кэлэ тураргар баҕарабыт уонна биһиги биир дойдулаахтарбыт ситиһиилэринэн кынаттанан эмиэ өссө даҕаны үрдүккэ, кэрэҕэ дьулуһа сылдьыахха. Ол курдук Уус Алдан улууһугар үлэлиир Арассыыйа үтүөлээх, көрдөрүүлээх Кэнчээри народнай ансаамбыл иитиллээччилэрэ ситиһиилэрэ үксүүр уонна бар дьону үөрдэр. Ол курдук бу соторутааҕыта кинилэр Арассыыйатааҕы «Поют дети России» диэн фестиваль финалыгар ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр. Онон дьэ көрүөххэ. Россия үтүөлээх көрдөрүүлээх Кэнчээри народнай ансаамбыл иитиллээччилэрэ ааспыт үөрэх дьылын кэмигэр өрөспүүбүлүкэ таһымнаах куонкурустарга түөртэ тэҥнээҕин булбакка, Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурук күрэҕигэр кыайыылааҕынан тахсыбыта. Онуоха «Поют дети России» бэстибээл куонкуруһугар баран, норуоттуу ньыманан ырыаны толорууга дьоһун ситиһиилэммиттэрэ. 18 коллективы кытта бииргэ гала-концерка кыттыбыппыт, онтон күүскэ үөрэ сылдьабыт. Биһиэхэ «Поют дети России» улахан дьонноро диплом за сохранение народных традиций диэни биэрбиттэрэ. Нэдиэлэни быһа алаһа дьиэлэриттэн тэйэ сылдьан Астрахань куоракка ыытыллыбыт бэстибээлгэ ситиһиилээхтик кыттыбыт оҕолору оскуолаларга чиэстээтилэр. Кыргыттар киэҥ сиргэ сылдьан сайынныбыт дэһэллэр. Маннык улахан форумҥа сылдьыбыппытыттан олус үөрдүбүт, астынныбыт. Элбэх оҕолор кытта билсибиппититтэн наһаа үөрдүбүт, элбэххэ үөрэннибит уонна сайдынныбыт. Ону кэккэ тыйыс тымныытынан биллибит Саха сирин кыргыттара ыллыылларын, омук быһыытынан ураты дьоҕурдарын көрдөрбүттэрин атын регион оҕолоро сэргээбиттэриттэн олус үөрбүттэр. Биһиги Астраханьҥа кэлээт даҕаны сразу визиткабытын көрдөрбүппүт. Бары коллективтар атын-атын куораттартан визиткалары көрдөрбүттэрэ, биһиги эмиэ көрдөрбүппүт. Уонна биһигини еще баайтык билиммиттэрэ бэйэлэригэр ылыммыттара. Университетка хайаабыппыт, кэнсиэр биэрбиппит. Онно кинилэр үөрэнээччилэр эмиэ еще баайтык истэн олорбуттара. Сыалай ансаамбыл ыраах айанныыларын улууспут бас-көс дьоно өйөөбүттэр, инникитин да өйүөхтэрэ диэн оҕолор бигэ эрэллээхтэр. Улахан махталбын тиэрдиэм этэ биһиги депутаппытыгар Александр Николаевич Жирковка уонна үөрэх министерствотыгар биһиги баһылыкпытыгар Василий Ивановичка, Степан Моисеевичка улахан махталбытын тиэрдэбит. Оттон оҕолору үтүөҕэ, сырдыкка, ситиһиигэ сирдиир киһинэн биллэн турар салайааччы буоллаҕа. Василий Степанович үүммүт үөрэх дьылыгар өссө да элбэх куонкурустарга кыттар санаалаах. Быйылгы дьылга эмиэ ити куонкурустар буолаллара буолуо. Ол куонкурустарга эмиэ бэлэмнэниэхпит диэн саныыбыт. Ону таһынан президент Путин оскуолаларга театр баар буолуохтаах диэн этиитин толорон биһиги урут опера туруоран турабыт, Ньургун Боотур операны. Ол операбытын хатыры бастаны гыммыт киһи диэн баҕа санаалаахпын. Онно кыргыттар өттүттэн партиялара барыта баар. Уолаттарбыт кыаттарбакка тураллар. Онон республикаҕа ити операҕа кыттыһан маҕалаах биир эмэ улуус оскуолатын оҕото баар буоллаҕына, баһаалыста биһигини ити билсэргэр ыҥырабыт. Онон Кэнчээри ансаамбыл иитиллээччилэрэ өссө даҕаны элбэх үрдүк үрдэллэри дабайдыннар. Айаан Молокутин, Петр Угунов, Уус Алдан. Умнумаар миигин сэргэлэ хас биирдии устудьуон киһиэхэ хас биирдии киһиэхэ иһин биир эдэр саас күлүм түгэнэ сыдьаайан ааһар. Онон бу кэми киһи олус диэн сырдыктык, сылаастык, истиҥник саныырахтар уонна бу күннэргэ устудьуоннарга эмиэ олус кэрэ кэмнэр буола тураллар. Ол курдук. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн устудьуоннарга «Точка кипения» диэн ыытылла турар. Бу өрөбүллэргэ устудьуоннар быыстарыгар кастинг биллэрилиннэ. Онон бу биир ураты тэрээһин туһунан көрүөххэ. Точка кипения хамыыһыйа Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннар идэлээх сойуустарын иһинэн тэриллибитэ. Хамыыһыйа түөрт салааннан үлэлиир, онно сырдатааччылар, тэрийээччилэр, үҥкүүһүттэр уонна ырыаһыттар киирэллэр. Кинилэр бары бииргэ университет иһинэн ыытыллар тэрээһиннэри иилээн-саҕалаан ыыталлар, ону таһынан куораппытыгар буолар араас бырайыактарга көхтөөхтүк кытталлар. Сайынан бэйэтэ түөрт направлениеҕа үлэлиир. Это медиа, оформителлэр, үҥкүүһүттэр уонна ырыаһыттар. Уонна улахан крупный СУФУ иһинэн мероприятиелары оҥоробут. КФН патилары тэрийэбит, посещение в ПУПО СУФУ первокурсниктарга анаан оҥоробут. Уонна өссө игин араас атын организацияларга төлөлүүбүт. Холобура, умнулуот лайф, ону тэҥҥэ кэнсиэрдэри кэнсиэрдэри ыытыһабыт, кинилэри кытта көмөлөһөбүт. Саҥа үөрэх дьылыгар хамыыһыйа устудьуоннар истэригэр сүүмэрдээһин ыытта. Манна университет эрэ устудьуоннара буолбакка, атын үөрэх кыһаларыттан эмиэ кыттыыны ыллылар. Олор истэриттэн саҥа сонун санаалардаах, талааннаах, олоххо актыыбынай көрүүлээх устудьуоннары таллылар. Сүүмэрдээһини ааһарга устудьуоннар кэккэ ыйытыыларга хоруйдаатылар, талааннарын көрдөрдүлэр. Кастиҥҥа буолаана мин туспунан кэпсээбитим. Араас вопростары биэрбиттэрэ миэхэ. Ну, үчүгэйдик кэпсээбитим. Устудьуон олоҕун кэрэ кэмнэрэ, саҥаны, уратыны билэҕин, элбэх доҕоттору бэйэҥ тула мунньаҕын, умнуллубат түгэннэри атаараҕын. Инникигэр эрэллээх, сатаан тэрийэр дьоҕурдаах буолан тахсаргар олус туһалаах диэн устудьуоннар бигэ санаалаахтар. Маннык эйгэҕэ киирэн устудьуон бэйэтэ сайдар, игин араас өттүлэринэн холобура киирэн уже үҥкүүһүт да буолар, организатор да буол, организационнай да моменнарга уже көмөлөһөр буолар. Ырыаҕа игин барытыгар сайыннарабыт. Холобура, отон элбэххэ туһалыыр диэххэ сөп. Аина Егорова, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Бу күннэргэ саха дьахталларын ахсыс спартакиадата Дьокуускай куоракка ыытылла турар. Манна кыргыттар спорт араас көрүҥүгэр бэйэлэрэ бастыҥнарын, кыахтарын көрдөрө сылдьаллар. Итиэннэ араас култуурнай тэрээһиннэргэ эмиэ сылдьаллар. Бу туһунан биһиэхэ Нюргиана Егорова сырдатыаҕа. Көрөбүт. Алаһа дьиэ далбар хотуттарын түмэ тардар спартакиада кыттыылаахтара тоҕус көрүҥҥэ илин-кэлин түсүһэллэр. Улахан спортивнай тэрээһин уон сыл буолан баран сөргүтүлүннэ. Дьахталлар спартакиадалара маҥнай 1965 сыллаахха ыытыллан турар. Быйылгы түһүлгэҕэ хотуттан, соҕурууттан алта үһүсчэ дьахтар кыттыынылар. Биһи дьахталларбыт баар буо хото семья тутаах үлэһиттэрэ кинилэр баар буолан потомство баар буолар онно эдэргэ да олохпут да тупсар. Онон кинилэргэ бу улахан бырааһынньык буолла. То бу республикаттан араас районнартан, улуустартан кэллилэр. Ити курдук Булунтан кэллилэр, Усьянаттан кэллилэр, Орто Халыматтан кэллилэр, Өймөкөөнтөн кэллилэр, Өлүнүөктэн кэллилэр, Муоматтан кэллилэр. Уонна бу хантараанны улуустар уонна Хоруҥҥу улуустар бары кэлэн почти кыттыһаллар. Дьокуускайтан уонна республика араас муннугуттан эдэриттэн эмэнигэр тиийэ уопсайа 23 хамаанда мантан сүүрбэтэ толору састаабынан хомуллан кэллэ. Хайыһардьыппын уонна сүүрүкпүн. Бэйэм оттон урукку өттүгэр урукку өттүгэр бу дьахталлар спартакиадаларын хас эмэ төгүл кыайыылааҕыбын сүүрүүгэ. Вот уонна оттон оҕолору эт-хаан өттүнэн угуйабын. Дьахталлар доруобуйаларын көннөһүнүннэр диэн быраастарга, араас быраастарга көрдөрүү, көрдөрүнүү буола турар. Атын аха сороҕор һыртыбыт, били ханныкы успейдаан сылдьарбытынан диэн курдук билигин бу открытияҕа киирээри турабыт. Открытие кэнниттэн эмиэ салгыы көрдөрүнүөхпүт уонна оттон бэйэбит көрүҥнэрбитинэн күрэхтэһиибитигэр кытта барыахпыт. Отуттан таххабыт Бүлүүттэн. Бары тэҥҥэ кэлбиппит. Оттон бу үс күнү быһа уже волейболбут иэн буолла. Үс күнү быһа манна кыттабыт. Бэйэбит дьоммут аты балейдыбыт буоллаайы. Биһи буоллаана бу шашка командатын представителе буолар. А так то бэлэммит диэн син кыра баар буолуо. Мин 2006 сыллаах спартакиада участникабын. Бу наһаа үчүгэй бу билигин эмиэ санаан ыҥырбыттара наһаа үчүгэй биэхэ. Мин Дьокуускай куорат хамаатыттан кыттабын. Хабылыкка хаамыскаҕа. Бэйэм буолааны кандидат мастер спорта буолабын. Онно буоллаана бүгүҥҥү спартакиада күрэҕэр Үөһээ Бүлүүттэн, Бүлүүттэн, Ньурбаттан күүстээх кыттааччылар баалларын билэбин. Күрэхтэһии тоҕус көрүҥүнэн барар. Успуорт дыбарыаһын улахан саалатыгар волейболга үс былаһаакканан оонньуу ыытыллар. Бүгүн сарсыардаттан күрэхтэһии салҕанар, бөлөхтөн тахсыбыттар финал аҥарыгар уонна финалга ордук тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрүөхтэрэ. Кыттааччылар ортолоругар Арассыыйаҕа, аан дойдуга биллэр спортсменнары кытта көрүөххэ сөп. Ол курдук Намтан ааттаах-суоллаах мадьыны Сардана Кулешова ГТО нуорматын туттара кэллэ. Чысхаан кулууп хайыһардьыта Клара Винокурова спартакиадаҕа төрөөбүт дойдутун Абый улууһун үрдүк чиэһин көмүскүүр. Эдэрдии эрчимин ыһыктыбакка спартакиада хас да көрүҥэр кыттар баҕалаах. Нормативы олох билбэппин. Бэйэм төһө доруобуйам кыайарынан оҥоробун, инньэ диэбиттэрэ. Уонна туох сааһым мин алтын түүттүм. Даҕаһа алтын чэ сааспын туолбутум. Теннискэ кыттыахпын сөп, плаванияҕа кыратык харбыыбын уонна сүүрүүгэ кыратык, типарды кыралаан. Өрөгөй киҥҥэ ГТО нуорматын 17 хамаанда туттарар баҕатын биллэрбит. Үс араас сааһынан хайдыһан, биэс көрүҥҥэ холонон көрөллөр. Бүгүн была биэхоттон бэйэм выше хаска отжимание от гимнастической скамьи диэҥҥэ биир хаастаах участникпыт алта уонна отжиманиялаата. Ити пока хаамай улахан кини возраһыгар хаамай улахан көрдүүрүн билдэ пока. Уопсай тугунан кинилэр олох тохтор еще физподготовкалар еще олох. Хылай ол хайдан хайдан иһэр. Тойдакхан өлбөх көрүөн кытталлар. Бу норматив ГТО буолбакка, волейбол бар, сүүрүү бар, легкая атлетика ди. Оны көрдөххөн олох ылай тупсан иһэллэр. Тэрийээччилэр мантан антах дьахталлар спартакиадаларын түөрт сылга биирдэ ыытар былааннаахтар. Онтон бүгүн күрэхтэһии түмүгэ тахсан, кыайыылаахтар ааттара биллиэҕэ. Нюргана Егорова, Арсен Степанов, Саҥа күн. Хомус дьүрүскэн тыаһа киһи дууһатын чэбдигирдэр, ыраастыыр, сылаанньытар, сырдатар сүдү күүстээх буолар. Маныаха бүгүн биһиги студиябытыгар Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатынан үҥкүү үҥкүү национальнай театрын артыыһа, импровизатор хомусчут Василена Шарина улан ыалдьыттыр үтүө хасардана. Үтүө хасардана. Василенаны үгүс көрөөччү биллэн турар тута көрөн истэн билэр буолуохтаах. Чаҕылхай дьэ бу артыыс буолаҕын. Ото бу импровизатор бу хомуһунан дьэ дьоҥҥо сэргэҕэн үтүө санааҕынан кинилэргэ бу хомус дьүрүскэн тыаһынан кинилэр санааларын сырдатар, эмтиир да диэххэ сөп буоллаҕа дии. Бу туһунан бастаан бу хомус күүһүн туһунан этиэххэ. Ото хомус күүһэ диэн дьоттон биһиги өбүгэлэрбититтэн кэллэҕэ дии бастатан туран. Тоҕо диэтэххэ иһин биир өбүгэлэрбит оонньообут дорҕоонноро эппитигэр сииммитигэр хааммытыгар ДНК да быһыытынан хаалан хааллаҕа дии. Онон ол иһин бу дьоннор билигин кыра доҕо буоллун, билигин хаастаах да дьоннор буоллуннар, хомус тыаһын тоҕотун хөбүлүүбүтүй тоҕотун бу биһиэхэ мүөт курдук, арыылаах килиэп курдук сымнаахастык, минньигэстик сыламньыйар, сыламньыйардык киирэрий диэн дьоннор сөбүлүүллэр буоллаҕа дии. Бу сахабыт сэрэ сирин булбакка аан дойду дойду үрдүнэн даҕаны хомус киэҥник тарҕана үлэлии, хамныы, эмтии дорҕоонун таһаара сылдьар буоллаҕа дии. Онуттан иһиттэриэхпин баҕарабын бу кэлиҥҥи кэмҥэ бу Арассыыйаҕа даҕаны буоллун, чэ олоххо-дьаһахха хас биирдии киһи санаата тууйуллан, санаата сыппаатар сыппаан араас бу биһиги новостарбыт да буоллуннар олоххо ыксал тиэтэл кэммит түргэтээн барыта бу иһэриттэн бу хомуска бу маннык киһи олоҕун кыратык туох диэн буола тута түһэн дуу бэйэҕэ иһиллэнэн дуу бэйэҕэ санааны сааһыланан дуу диэн ыйытыкка бу миэхэ үс сыл тухары бу иитиллэн испиттэн таххан турукка киирэр ырыалары хомуһунан таһаардым. Бу ырыаларбар тутатына дьоҥҥо-сэргэҕэ кулгааҕынан эрэ буолбакка киһи хараҕынан эмиэ киирэр диэммин бу клип оҥорон таһаарбытым сөп. Бастакы турукка киирэр альбом ырыабар. Ол онно бу куйаар ситимигэр тахсыбыта. Бастакы сахалыы турукка киирэр 13 мүнүүтэлээх киэҥ далааһыннаах туох баар Сахабыт сирин айылҕатын барытын көрдөрөр, кэрэтин сырдатар клип буолан тахсыбыта. Оннуттан бу иккис альбомум, турукка киирэр альбомум номнуо сүрэхтэннэ бу күһүн. Онно дьэ бу ырыаларбар олоҕуран икки сылы быһа тыйыс тымныылары, кыһыннары, сайыннары тобурах бурдахтаах барыны барытын туораан диэбиккэ диэри күһүннүүн, саастыын бу клипка барыта тутатына киирэн Төлөрүй диэн клип бу аҕыйах хонуктааҕыта эмиэ күн сирин көрдө. Дьэ кырдьыктаҕына бу тэтимнээх, ыксаллаах биһиги олохпутугар уонна элбэх информация илдьэ сылдьар тэтимнээх олоҕугар арыый да киһини кырдьык бытаардар уонна бу дьоҥҥо-сэргэҕэ мин көмө буолабын диэн эн бэйэҥ сыһыаныҥ эмиэ манна олох бигэтик көстөр буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэххэ бу ырыалар бэйэм тус олохпор олуһун диэн көмөлөспүттэрэ. Оннуттан бу куйаар ситимигэр дьоҥҥо ыйытан турардаахпын хайдах мин эһиэхэ бу маннык кэмҥэ көмөлөһүөхпүн сөбүй диэн ыйытыктан кинилэр хомустаа диэбиттэрин иһин тутатына миигин ол хаһан телевизорга ду ханна ду куйаар ситимҥэ таххан хомуска оонньуурбун кэтэспэккэлэр кинилэр хас биирдии киһи төлөпүөнүгэр уган наушнигар хааман сылдьан үлэтигэр баран иһэн айылҕаҕа тахсан чэйдии олорон Утуйаары сытан киһи хомус дорҕоонугар истэн сылаамньыйан, сынньанан, санааларын сааһылаан, ытаан, соҥоон, чэпчээн, ыраастанан баралларыгар бу үлэ таҕыстаҕа дии. Дьэ наһаа үчүгэй. Киһи өссө даҕаны уһуннук кэпсэтэ-ипсэтэ олоруон баҕарар, истиэн баҕарар, хайдах бу айымньы төрөөн-үөскээн тахсыбытын дии. Ол эрэн оттон билигин хас биирдии саха киһитэ бэйэтигэр бу хомус дьүрүскэн тыаһын чугастык ылыныа уонна чэпчиэ дии саныыбын хайдах эрэ. Бэйэҕиттэн хайдара оннук санаа кэлэр. Үчүгэй бээ сырдык баҕайы санаа кэлэр. Онон биһиги Василина махтанабыт. Бу курдук бэйэҥ ис айылҕаҕынан, сахаҕынан дьоҥҥун сэргэҕин үтүөҕэ сырдыкка угуйа тураргар дьэ көрүөххэ.